саялы, мунда бир дагъы бир муъминден 15 000 манат акъча гелген, шу бир зат аларсыз деп айтып берип, шу затны шунда не зат экенин атын эсгермеймен деген тюгюл эсе, гьали ону бираз сонг сындырмай сакълама тарыкъ затлар бар. Шону еси гелген заманда кимден гелген, неге бергенин эсгережекмен, Аллагь буюрса. Бир муъминден 15 000 манат деп пока шулай берип къояйыкъ, иншаллагь, шону. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Асыл насигьатгъа етишгинче, къардашларым, шунда Бекилаев Бадрутдин деген улан бар, шуну билесиз кёбюгюз. Албасыдан къалгъан улан. Бекилаев Абдуллаевни эр къардашы, шо бираз онча кюю ёкъ. Шо Бекилаев Абдуллаев, мен гьажда болгъан, умрада болгъан дегенлей. Къардаш тилей эди, шондан жамаатдан гечдирсегиз гьали деп, бираз авруй шо, кюю ёкъ деп айтып берип, Аллагь лиллагь учун шондан гечебиз, къардашларым. Биз гечгенден Аллагь гечсин, шулай бир немеге турагъан адамлар да шулай гечдирип бажарагъанлар бола. Арив сёзню де эсилер де, иш ерине етишген заманда шуну йимик шулай айтып бажармай къалагъанлар да бола. Шо саялы, къардашлар, геч къоюгъуз, жамаат, деп айтып айтмакъ яхшы. Мундан дюньяда къалагъан бирев де ёкъ. Шулай оьзюню, жамаат арада хоншулар бола, жамаат бола, къардашлары бола, жамаат бир къуллугъуна да чыгъа адам. Шулай ерге етишген заманда гечдирип бажарса, шо кимге де яхшы адат деп эсиме геле, иншаллагь. Аллагьны рагьмусу болсун огъар. Гьали июль айны 24-ю дагъы, къардашларым, будур бизин вакътибиз, алай вакътибиз, каникуллагъа чыгъып, выпускниклер тогъузунчуну битип, 11-нчини битип, къайдан ерге охума тюшейим деп, шулай бир охотагъа чыкъгъан заманы, авгъа чыкъгъан заманы. Биз де, биз оьзюбюз бусурманлар болгъандан сонг, къардашларым, биринчи къарамагъа тийишли затланы артгъа теберип, артгъа салып, бир дин ягъындан онча бек макъталмагъан касбулагъа бек чавуп биз. Шо ахырат илму деген илмугъа бек гьантавлукъ этеген хасият бар. Башгъа ерлеге тюшмеге онгай болса, дохтургъа, учительге, бир затгъа тюшме онгай болса, онда тюшюп, болмаса, агьа, армиядан да къарып, шулай къалмагъа деп, бир медресени бир второй сорт йимик, бир чарасыз йимик, шолай гёрюп тутулагъан хасият бар. Биз янгыз бизде деген заманда бусурманланы арасында, биз янгыз жюнтейге тартып къоймайыкъ. Шо нечакъы бола буса да хатадыр, къардашлар. Ахырат илмуну Аллагьу Таала алда буюргъан. Ахырат илмуну ичине гире Къуран да, башгъа тюгюл. Булай шариат илмулар да гире, насигьат илмулар да гире. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерини илмусу да гире. Илмул гьадис деп, башгъа тюгюл. Шуну Аллагьу Таала арив гёрген затны, сыйлы этген затны биз де сыйлы гёрмеге тарыкъбыз. Яшларыбызны гьали абитуриентлер деп бола. Дагъы высший учебный заведениялар салмагъа деп ойлашагъан заманда, агьа, бизин тухумубузну арасында, гьатта бир ожакъны ичинде уьч-дёрт яшы бар буса, шоланы арасында бирисин сама илму охутайым гьали мен, улан яшлардан гележеги болсун гьали деп айтып берип, бары да халкъ, къадир молла болмаса да, адам герти муъмин болмакъ учун да, шариатны билмек учун да, тангала къыямат гюн болгъан заманда оьзюню илмусундан къардашлары, тухумлары сорап, ахыратында тангала къыямат гюн болгъан заманда пайда берип болар йимик, шо оьзюню дюньяда яшайгъан яшавунда илмусу. Шолай гьар кимни ожагъында болмаса да, ожагъында болса дагъы да яхшы, болмаса да, хотя бы тухумланы, къардашлар арасында сама, агьа, шу арив динли яшлар туруп, шуну бир илму охумагъа салайыкъ гьали деп айтып берип, высший исламский университетдеги заведениялар салмагъа тийишлидир. Тем более, шолай исламский университет шу ерде бурну тюбюбюзде тура, Буйнакскийде, къардашларым. Оьзю уьч керен аш-сув да береген, общежитиясы да бар, манат акъча да бизден алмайгъан, армиядан 5 йылгъа да къалдырагъан, шолай арив высший учебный заведениялар да болуп, арив герти гьафизлер, муаллимлер, арив ижазасы булангъы дарс береген учительлер де болгъандан сонг, къардашларым, шу затдан бизге хантавлукъ этмеге ярамайдыр. Неге? Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: «من سلك طريقا إلى العلم سلك الله به طريقا إلى الجنة». Ким илму охуйгъан ёлгъа тюшсе деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси. Дагъы Аллагьу Таала шол адамны женнетге элтеген ёлгъа багъып бурар салар деп айта. «وإن العالم», ва алим адам, «يستغفر له من في السماوات ومن في الأرض». Кёклердеги де, ер юзюндеги жан-жаныварлар да, «حتى الحيتان في البحر», денгиздеги балыкълар да, къоркъмалар да: «Аллагьым, сен шо алим адамны, илму охуйгъан адамны гюнагьларындан геч», — деп айтып тилежек деп айта. «إن العلماء ورثة الأنبياء». Алим адамлар пайхаммарланы варислеридир, наследниклеридир деп айта. Гёремисиз, къарагъыз гьали, ер юзюндеги биз нечик багьа берип болмай къалабыз илмуланы алдында, къайсы алтындыр, къайсы илмуланы, гьалал илму болгъандан сонг яманы ёкъ. Гьалал илмулар къайсылар да яхшы. Мисал учун, охутуп билеген, язып билеген, къалам тутма уьйретеген, сагъа атынгны, фамилиянгны бир-биревге мурат битдирип болагъан кюйде язып билеген, артдырсаны, къошсаны билеген, математика болсун, физика болсун, медицина болсун, барысы да яхшы, барысындан да сыйлы тек Аллагьу Тааланы ахырат илмусу, Аллагьны динини гьакъындан сёйлейген. Неге сыйлы, неге тюгюл эсе, ону ер юзюне яйыгъыз деп йиберген адамланы лап да сыйлы этген Аллагьу Таала. Кимлердир олар? Элчилер, пайхаммарлар. Пайхаммарлардан сыйлы гьеч ер юзюнде бир тиркес адам ёкъдур. Гьатта малайиклер де ёкъдур. Аллагьу Таала ер юзюне: «Мен бир халифа яратажакъман, мени ишлеримни юрютер йимик», — деп айтып, ай, Адам пайхаммарны яратажакъман, шондан сонг наслу тувдуражакъман, инсанланы бизин тувдуражакъман, яратажакъман деп Аллагьу Таала айтгъан заманда, малайиклер, инсанланы ёкъ заманы о, малайиклер бар заманы. Малайиклер айта болгъан, бир-бирине шибир-къубур эте болгъан: «Дагъы бизден сыйлы затны Аллагьу Таала яратмажакъ, халифаны яратса да, нетсе де, сен ону бизин даражабызгъа гелип бажармажакъ олар», — деп айтып берип, шо заманда Аллагьу Таала Адам пайхаммарны яратып, шо бар затны илмуларын билдирди деп айта. Къалам недир, китап недир, къолунгдагъы бошгъап недир, ашайгъан къолунгдагъы бириси зукара недир, къашыкъ недир, тиш къашыкъ недир, бар затны уьйретип, илму салып башына уьйретип, Аллагьу Таала Адам пайхаммаргъа гелип малайиклеге айтды деп айта. Аллагьу Таала: «Шу затны аты недир, шу затны аты недир, шу затны аты недир?» — деп, о заманда малайиклер, Аллагь илму бермеген, малайиклер пусуп-пусуп токътады деп айта, илмусу ёкъгъа. Сонг сорады деп айта Адам пайхаммаргъа: «Шуланы атларын айт гьали», — деп. Ола: «Бу гиччи къашыкъ, бу уллу къашыкъ, бу къолунда тутагъан къалам, ручка язагъан, бу буса дагъы китап, дептери», — деп айтып берип, Аллагьу Таала берген илму булан барысын да сёйледи деп айта Адам пайхаммар. Бу заманда малайиклер мюкюр болду деп айта. Инсанланы Аллагь берип илмусу да булангъы сыйлысы малайиклерден де сыйлы экенге деп айта. Гьали инсанланы арасында бола, къардашларым, адамлар бир адамны макътай буса, айта туруп бола: «Я, шу адамгъа къара сен, бир малайик йимик адам», — деп бола. Бир адам макътай буса, шо сыфатларын подчеркивать этип, адамны арив къылыкълы, асил адам, гишиге заралы тиймейген бир малайик йимик адам шо деп бола. Гертиден де шолай бола чы, адам арада къарасагъыз сиз, бир ачысы ёкъ, авуру ёкъ, яман сёзю ёкъ, арив турагъан, гьалим, арив къылыкълы, дагъы хырлары ёкъ, керти ёкъ, шолай бир йымышакъ адамлар бола деди. Шу мен сыфатлагъан кюйдеги адамлар бола. Гертиден де герти къарасанг, гьа, бир малайик йимик адам деп, шогъар адам арада шолай оценка бериле шогъар, сыфатланагъан заманда. Шолай адамлардан да сыйлы, къардашларым. Къара, малайиклерден де сыйлы дагъы илму охуйгъан адамлар, оьзлер илмусу булан амал этип. Инсанны сыйлысы, демек, къысгъача айтма сюегеним, инсанны сыйлысы малайиклени сыйлысындан да сыйлыдыр, къардашлар. Дагъы бу илму неге сыйлы болду? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала биринчи ер юзюне сыйлы Жабраил малайик алайгьиссаламны Гьира деген анакъда ёлукъдургъан заманда, ер юзюнде яратгъан лап да сыйлы махлукъаты Пайхаммар Мугьаммад Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан ёлукъдургъан заманда биринчи сёзю не зат эди айтдыргъан? «Икъра». Оху, билимли бол, англа, бил деген сёз эди. Бил деген сёз. Оху деген сёз эди. Гёре, билим ал деген сёз эди. Шо саялы, къардашларым, билимсизлик ярамайдыр гьалиги дюньяда айрокъда. Къуран охуп билмеймен деген не затдыр бусурман адамгъа? Гьалиги дюньяда, гьа, Къуран охуп билмей къалма яраймы? Билмей турагъанлар бар буса, алдынга шунчакъы да арив сыпатлап гелтирип, сени арив гьар алифни, бани, тани, сани пайлап, алдынга арив этдирип, салар йимик шулай этдирип берген заманда, шоланы уьйренмей яраймы? Къара, гёресиз, бир нече йыл алда телефонлардан биревню де англаву ёкъ заманда, бир гиччирек бир фонарик телефон булан турагъан заманда, бугюн бу сагьат Телеграмгъа гирип, Инстаграмгъа гирип, насигьатлар тынглап, тарих затгъа да тынглап, тарих тюгюл затлагъа да тынглап, илмуну алып турабыз биз, бешикден тувгъан яшларыбыз бизден де бек алып тура. Агьа, шолай сингдире болгъандан сонг биз шу дюньяны ишлерин. Я Аллагьым, ахыратны ишлеринден болгъан шунча да сыйлы илмуну ер этип къоймагъа, бир второй сорт йимик гёрмеге, яда буса бир, эй, бархал къади молла болуп боламы деп айтып берип, шу кепде багьа берип къоймагъа ярармы? Аллагь шончакъы да гётерген илмуну, къардашлар, ярамас. О саялы, къардашларым, бизин арабызда алимлер де болсун, мутааллимлер де болсун, илму охуйгъанлар да болсун, Къуран охуйгъанлар да болсун. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Я Аба Зар, ла ан тагъдува фатааллама бабан мин китабиллагьи таала хайрун лака мин ан тусаллия миата ракаа». Гьей Абу Зар, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню асгьабасына багъып бир керен, сен эртен тез туруп, Аллагьны китабы Къурандан болгъан бир бёлюкню, мисал учун, бир намаз жувунмакъгъа багъышлангъан, намаз къылмакъгъа багъышлангъан, алгьам охумакъгъа багъышлангъан, шолай бир бёлюкню охумакъ, ай, мисал учун, Къурандан алгьам охуйсан, Къулгьуну охуйсан, Къул аузуну охуйсан, шолай бир бёлюкню охумакъ сагъа 100 суннат намаз къылмакъдан эсе Аллагь янында артыкъдыр. 100 суннат намаз къылмакъдан эсе артыкъдыр деп айтып этген. Ва амма Аллагь берген шариат илмуланы, гьадис илмуланы уьйренмек буса сагъа, деп айта, оьзюнг булан гьатта амал этсенг де, амал этмесенг де, 1000 суннат ракаат намаз къылмакъдан эсе артыкъдыр сагъа, деп айта. Неге, неге тюгюл эсе, адам биле, агьа, намазны нечик къыла, нетсе бузула, нетсе тизиле, нечик къылма тарыкъ, къайдаларын биле, рукнуларын биле, шартларын биле, нетсе намаз бола, нетсе болмай деп айтып берип, шону уьстюнде турмакъны 1000 суннат ракаат намаз къылмакъдан эсе сагъа артыкъдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьатта бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сиз гьали бу сагьат жумагъа гирип гелегенде йимик адамлар межитге багъып гелеген заманында Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрдю деп айта бир адамны. Оьзю, ай, шайтанны гёрдю деп айта. Шу межитни алдында о янгъа да юрюй, бу янгъа да юрюй, о янгъа да юрюй, бу янгъа да юрюй. Алда межитлер бу кепде арив, уллу эшиклер де болуп, эркин кюйде болмай болгъан чы. Бу яндан къарасанг, о яны гёрюне, бу яндан къарасанг, о яны гёрюне йимик, хурма тереклени бутакълары булан арив чал пурхаларын да этип, ел ойнап турагъан кюйде, ай, чыпта да болмагъан, адам шавлу, дагъы тюбюнде де таш, къайырчакъ, шулай затлар булан олтурагъан ери, сижде этеген ери, шо гьалда болгъан межитлер алда. Булай къалалар йимик де къурулмай болгъан. Шолай шу туруп буса да, шолай межитге гирип болмайгъан бир шайтанны гёрюп, тамаша этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар сорады деп айта. Не болгъан, талчыгъып гёрюнесен деп айтып берди. Бу заманда не этесен мунда деп айтды. Валлагь, о шайтан айта, мен шу межитге гирме сюемен деп айтды. Гирме де гирип шу межитге, шо намаз къылып турагъан адамны намазын бузма сюе эдим деп айтды. Амма болмай тура. Неге болмайсан, неге гирмейсен дагъы, неге бузмайсан деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не себепден бу адам межитге гирип болмай, Ва о намаз къылагъан адамны васваслыкълар гелтирип ракатларына, намазына, оьзюне, аттагьиятына, къулгьусуна, алгьамына, неге бузма болмай экен деп айтып берип, бугъар сорады деп айта. Неге тюгюл эсе, о ерде таянып бир юхлап турагъан, къалгъу этип турагъан алим адам бар деп айта. О не эте дагъы сагъа деп айта. Бу илму охумагъан адамны ракатларын бузмагъа да, намазын бузмагъа да мен болур эдим деп айтып айта. Тек о алим адам, агьа, о бираз хантав болгъан заман, англагъан заманда уянып берип, эсер-месер болуп, эй, олай этме, булай эт деп айтып берип, гьазирине тюзлеп къояжакъ илмусу бар адам о. О саялы шо алим адамдан гирме къоркъаман деп айтып айта. Нечик де шо адамны намазын бузмагъа. Шо заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «نوم العالم خير من عبادة الجاهل». Илмусу ёкъ адамны ибадатындан эсе, алим адамны юхусу да артыкъдыр деп айтып айтды. Озокъда, бу янда намаз къылып турагъан адамлар, Аллагьгъа да ибадат этип намаз къылып турагъан адам, бу янда буса юхлап турагъан алим бар буса, олар бу къуру юхлап турагъан яхшы деп айтып айтагъан зат тюгюл. Мисал гелтирген болгъан ишге гёре Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Давно гирип ону намазын бузажакъ эди бу адам, эгер де о алимден къоркъмай буса деп айтып айта. Шончакъы да, къардашларым, илмуну масъаласы Аллагь ягъында биз ойлашгъан зат тюгюлдюр бу гьадислер. Аллагь ягъында шолай салынгъандыр, къардашларым. О саялы биз илмуну, Аллагь берген Къуранны, сонг илмуланы, сонг исламский университетлени бу сагьатгъы абитуриентлеге, тогъузунчуну битгенлеге, уланлар болуп, къызлар болуп айтаман, къардашларым. Шолагъа багъып обращение этип, шоланы ата-аналарына обращение этип айтаман, къардашларым. Бир второй сорт йимик чарасыз болгъан заманда армиядан къалдырмакъ учун, яда бир затлардан зайытмакъ учун, яда буса бир дагъы ерни билмегенге гёре чарасыз алып барып къысдырагъан ерлер тюгюл. Аллагьны илмусун олай гёрме ярамай бизге. Биз оланы башгъа ерлерден эсе алдын гёрейик. Бир уланынгны дохтур этдингми, бир уланынгны учитель этдингми, бир уланынгны зоотехник этдингми? Бары да шолар дохтурлар да, учительлер де, зоотехниклер де болуп ишлеп турамы? Ишлемей чи. Шунда олтургъан жагьиллени къап яртысындан олайны ишлеп образованиясы бар. По специальности ишлеп турамы шолар? Турмай. Неге тюгюл, бар халкъ иш де ёкъ. Шо ишлер йимик зарплаталар да ёкъ, устаз, достойный. Шоланы арасында, къардашларым, 60-гъа бугюн болуп турсанг да, Аллагь учун охусанг да, бирев учун болмаса да, Аллагь берген илмуну такъа башыма, майыма гийирейим гьали деп айтып берип, герти муъмин болайым гьали, Аллагь лап да сыйлы этген илмуну алайым гьали деп айтып берип, шону алсанг, сени яшавунга Аллагьу Таала зая этмес. Неге тюгюл эсе, сыйлы пайхаммарлардан бириси, сыйлы пайхаммар болмай, пайхаммарланы арасында да, агьа, юлдузлар бары да бир йимик ярыкъ бермей чи. Юлдуз ярыкъ бере, шавла бере, амма къарасанг, бир-бир юлдузлар артыкъ бола бирлерине къарагъан заманда. Шолай сыйлы пайхаммарланы арасында да сыйлылардан бириси, къардашларым, Сулайман пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала ихтияр берген. Сюйсенг, сени дюньягъа пача этемен, сюйсенг, сагъа ахырат илмусун беремен, пайхаммарлыкъ беремен. Къайсы буса да бирин тангла деген заманда Сулайман пайхаммар танглады деп айта. Ахыратны танглады деп айта. Аллагьны элчи пайхаммары чы о. Ахыратны танглап, Аллагьым, магъа дюнья болмаса да къайырмас, шу ахыратны илмусу булангны шолай сыйлы пайхаммар этген бусанг, мен ахыратны танглайман деп айтып, Сулайман пайхаммар ахыратны танглады деп айта, дюньягъа пача этди деп айта Аллагьу Таала. Неге? Ахыратны илмусун танглагъан заманда дюньягъа пача этди деп айта. Гьатта дюньягъа пача чы неге этмесин Сулайман пайхаммар алайгьиссаламны, шайтанлагъа, жинлеге, еллеге де пача этген эди деп айта. Шолар сама мутиъ бола эди деп айта. Сулайман пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай эретуруп хутба этеген ерде, оьзюню шо аса таягъына таянгъан ерде гечинип къалды деп айта. О гечинмекни себеби, къардашларым, о вакътиде Гьарут, Марут деген, сонг дагъы да, дагъы да шолай сигьру, гьар зат, гьар зат бир яйылгъан болгъан. Дагъы Аллагьу Таала шолай малайиклени йиберген, шу сигьру булан кёп иш, колдовство деп айтып берип, порча деп айтып, шу заманда кёп зат иш юрюле болгъан. Шоланы алдын алып, Сулайман пайхаммар алайгьиссалам китапларын яллатып, нетип, шолай бир пасатлыкъны алдын алып, неге йибере пайхаммарланы? Динни яймакъ учун, Аллагьны танысын, оьзлер къуллар экенин билсин, арив турсун деп тюгюлмю Аллагьу Таала ер юзюне пайхаммарланы йибереген? Шолай Сулайман пайхаммаргъа мутиъ этген заманда, агьа, Сулайман пайхаммар Оьлюп къалды буса, къайтарып башлап къояйыкъ гьали деп айтып берип, шулай этмей деп, бары да китапларын да яллатып, башындагъы шо порчаланы, шо затланы, сигьруланы, эр-къатынны айырагъан шулай халмажланы барысын да унутуп битсин деп айтып берип, гьатта Сулайман пайхаммар алайгьиссалам хутбада насигьат берип турагъан еринде шо оьзюню аркъа, оьзюню посох деп айта дагъы огъар, шо таягъына, аса таягъына таянгъан кюйде оьлюп къалды деп айта. Шо кюйде жанын алгъан Аллагьу Таала. Бир йылны узагъында шо жинлер де, шайтанлар да, сигьру булан заниматься этегенлер де, шо вакътидеги дагъы эр-къатынны айырып, халмажлар этегенлер де, нетегенлер де къоркъуп, шо Сулайман пайхаммар юхлап тура, эретуруп тура деп айтып берип, эки янгъа, бир янгъа къарап болмай эди деп айта. Неге? Шону эретурмакълыгъындан къоркъгъан эди деп айта. Шо бир йыл узагъында гечинген Сулайман пайхаммар алайгьиссалам булан бирге, агьа, шолар, шо яман запретный илмуланы, колдовствону, халмажланы, шо затланы барысын да, сигьруланы, палсалагъанланы унутма къойгъан заманда нечик этген Аллагьу Таала? Шу агъачны ашайгъан бир хурт дейми, моль дейми, бир зат бола дей. Увакъ, агъачны ичинде бола шо хурт. Шону йиберип Аллагьу Таала, шо оьзюню таянгъан таягъына, шону лап ерге тирелген еринден ашама башлагъан шо хурт, шо жан. Шо ашагъан заманда дагъы бираз бошамай турамы таякъ, къатты таякъ? Ашагъан заманда, хурт тюшген заманда бир уллу аркъалыкъланы да бошата, сиз билесиз, тахталаны да бошата. Шо заманда, шо бир азгъына таянгъан заманда суругъуна гетип, Сулайман пайхаммар бир йылны узагъында гечинген адам. Гёресиз чи, бир йылны узагъында не ийис гелмей, не алышынмагъан, не эти чиримей, ончакъы да сыйлы этген Аллагьу Таала пайхаммарланы. Шо заманда суругъуна йыгъылып гетди деп айта Сулайман пайхаммар. Вай, я, бу чу о замандан берли гечинген болгъан экен деп, шо заман билди деп айта. Йыл гетген заманда хутбада эретип турагъан Сулайман пайхаммар алайгьиссалам. Шо заманда шо ярамайгъан гьарам илмуланы, сигьруланы, палсавулланы, дагъы халмажланы кёбюсюн унутуп битип, шулай гьалгъа гелген эди деп айта. Шо да Аллагь ягъындан бир мудрость, бир гьикмат эди деп айта. Гёресиз, къардашларым. Шолай сыйлы этген пайхаммарланы, илмулар булан сыйлагъан оланы Аллагьу Таала. Шоланы «إنما العلماء ورثة الأنبياء» деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Алимлер дагъы пайхаммарланы, элчилени варислеридир, наследниклеридир деп айта. Не затны олар наследовать этди олардан? Не затны варислик этди? Ата уландан не затны варислик эте? Машини бар буса машинни, акъчасы бар буса акъчаны, планы бар буса планны, уьйлери бар буса уьйлени наследовать эте, варислик эте. А сыйлы пайхаммарлардан алимлер буса, Аллагьны калимасын, илмуну наследовать этди деп айта. О саялы, къардашларым, шуну ёлуна тюшген адам, Аллагьу Таала шону ач этмежек, языкъ этмежек. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Шулай бир касбуланы танглайгъан заманда, шулай насигьатлагъа да гёз ура туруп, къардашларым, агьа, шулай этсе шулай бола деп айтып берип, шундан бир итог, натижа чыгъарып, бугюнгю дюнья булан битип къалмайгъан, агьа, шу дюньябызны да юрютюп болагъан кюйде ахыратгъа да пайда береген, ахыратда бизин талайлы этеген шулай илму ёлланы, шулай касбуланы, шулай профессияланы тангламагъа Аллагьу Таала бизин юрегибизге салсын. Амин. Гьали, къардашларым, гьали шу насигьат этеген заманда, бизин бир ремонтларыбыз юрюп турагъангъа гёре, къардашларым, шулай ахырында шу межитни гьакъындан да сёйлене дагъы, сюйсек де, сюймесек де сёйленмеге тийишли де дюр. Неге тюгюл эсе, халкъ гёре, биле этилеген ишни. Шулай магъа бир идея бергенлер болду. Мен де шону пикру, гьакъыл бергенлер болду. Шо гьакъылны мен де арив гёрдюм, къардашларым. Гьали шунда гертиден де герти кёп акъча да гете шу ишге, сиз де гёреген кюйде. Гьали энни кёп акъча гетеген ерлерин алагъан ерлери де гелди шуну. Шогъар гёре шундан Къыргъа гетип, Францияда болуп, сонг Австрияда болуп, сонг Германияда болуп, сонг тышгъарыда болуп, бизин кёп жумутейлилер бар бунда яшап турагъан. Шолагъа бир обращение этсегиз, официальный кюйде, шолар гьали шунда гелип де гёрюне кёбюсю, кёбюсю къырда. Дагъы шолар да, ай, договорчик уьстюнде тура, ай, къырда тура. Садагъаны башы къашагъаны да тюгюл шоланы. Шонда бир жюнгютейли биз гечинсе яда бир гьажатлы болса, шолагъа сиз, шолагъа гьатта гечинген заманда шону шонда къоюп къоймасгъа, гьариси 50-шер евро ташлаймы, 100-ер евро ташлаймы, шулай группалары да бар. Дагъы шолай ташлап шо адамны шунда болмагъан кюйде, шолай бир арив благородный ишлеге, савап ишлеге де ортакъчылыкъ эте. Гьатта жюнгютейли тюгюллер буса да, шо адамны олар бираз шогъар кёмек тарыкъ десе, шолайлыгъа да къол узата бизин жюнгютейлилер. Шоланы да гёребиз деп айтып. Шолагъа да шундан бир айтсагъыз, шолай бир обращение этсегиз, шолардан да кёмек гелир эди шу межитге, осун-бусун этейим деп айтып берип, шолай акъыл бергенлер болду магъа. Гертиден де герти, къардашларым. Муна официальный как Жюнгютейни имамы болуп, шолай бизин къырда яшап турагъанлагъа, жюнгютейлилерибизге, Франция болсун, Германия болсун, Австрия болсун, башгъа ер болсун, шолагъа обращение эте тураман, къардашларым, гьюрметли ёлдашларым, къызардашларыбыз, агъаларыбыз, инилерибиз къырда яшап турагъан. Дагъы межитни гёресиз, сиз болмасагъыз да, шунда гелип турагъан, бугюн бу сагьат гелип турагъан, муна гьана Гьажимурат бар эди гетген жума гюн шунда, сонг Салавну гёремен, сонг Забит бар эди, сонг дагъы да, дагъы далар гелип турадыр. Шолагъа да сорап да къарагъыз. Муна гьана Башуну уланы Азамат, муна шулай активист уланлар бар деп англайман. Шулай бир зат, биревге бир зат болгъан заманда, гьайзали биз этмесек ким эте деп шулай затланы боюнуна алагъан. Ярай буса, шу жамаатны бир ишине къошулсагъыз, сиз де ортакъчылыкъ этсегиз. Олар унутулмас къуллукъ болур, ахыратыгъызгъа савап болур, межит де арив гёрюнеген болур, Аллагьны уью. Сиз къырда бусагъыз да, къачан бусагъыз да, сизин къайтажакъ, гележек еригиз шу Жюнгютей ватан, биз англайгъан кюйде. О саялы мунда гелтирип бизге бермеге де тарыкъ тюгюл. Оьзюгюзню арагъызда, агьа, олар шунча жыйылгъан, бизин айтдыкъ группаларда сизин обращениягъызны да етишдирдик. Муна шуну вырезка этип де йиберербиз шу видеону да. Оьзюгюзню группаларыгъызгъа да салып, шондан, агьа, Жюнгютей жамаатгъа, ата юртубузгъа муна шунча акъча жыйылды деп айтып берип билдирсегиз шону, мени къолума бермеге де тарыкъ тюгюл ону. Ислам агъайгъа, Касимни къолуна бермеге де тарыкъ тюгюл. Оьзюгюзню къолугъузда сакълагъыз. Мисал учун, къарагъыз гьали шо канзилер, бирге багъып барагъан. Эки де канзилер. Шону мрамордан этме сюебиз. Неге тюгюл эсе, гьарисине, гьарисине сорагъан заманда, я шу подоконниклени де, шоланы да муна гьана арив обшивать этип тура, шоланы гьали подоконниклени этме гелме тарыкъ. Дагъы шону гьар заманда да этилген зат, шулай арив габаритный эте болгъандан сонг, межитни арив этип, шоланы сиз мрамордан этсегиз яхшы деп акъыл берегенлер бар. Шу канзилени мрамордан эте болгъан сонг, шу алдыбыз булан барагъан перилаланы, шу экинчи къатны, шону да савлай мрамордан этмек, кёп зат шундан ташдан, шулай затдан, холодный затдан этиле болгъандан сонг, шону да шулай обшивать этме сюе эдик, бажаргъан буса мрамордан. Шолай бир къуллугъундан, агьа, бизин жюнгютейлени диаспорасы этди шу къуллукъну межитге деген кюйде, сизин жыйылгъан акъчагъызгъа гёре барып бирче заказ берер эдик, оьзюгюз берер эдигиз акъчасын. Мунда берип, бизге бермеге ону тарыкъ тюгюл. Мунда жыйгъанларын да бизден де башгъа усталагъа беребиз, материалгъа беребиз. Шолай этсегиз, жамаатым, къырда турагъан, унутулмас савап болур. Онда бизин шаравлар, дагъы да ёлдашлар да бар. Шу обращенияны этмекни арив гёрдюм, магъа шу акъылны берген эди. Мен де как имам шону сизге етишдире тураман. Болагъанлар шолай этсегиз, иншааллагь, савап болур. Шу башын тутгъан шу Азамат йимик, шу ишлени башын тутагъан дагъы да, дагъы да жагьил ёлдашлар ортакъчылыкъ этип етишдирсегиз, шу мени чакъырышымны савап болур, иншааллагь. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашлар. Аллагьумма амин. Жаназалар къырдан гелген.